צאלט מיט די גמרא דף קד עמוד ב' towards the bottom, ממש צום סוף, תניא בית שמאי אומרים, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, מיין חודש סליחות מיינט זיך כ'דענק כ'ווייס נאך נישט פון די נייע חודש אבער דערווייל לאמיר נאך נוצן מיט די אלטע חודש רבי יורי יעקסטין לעילוי נשמת זיין זיידע רבי נפתלי בנימין בן רבי יעקב עליו השלום, לעילוי נשמת באבא רב זכרונו לברכה רבינו שלמה בן רבינו מציון, זכר רב סוכר וועבער האט געספאנסערט לעילוי נשמת זיין באבע היינט נאכט איז די יארצייט מרת בת שבע בת רבי ישראל יוסף עליו השלום. די גמרא גייט ווייטער רעדן וועגן פארשידענע זהירות'ן וואס מען דארף האבן צווישן עסן פליישיגס און מילכיגס, cheese. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא, בית שמאי אומרים בית שמאי זאגן, נאכדעם וואס מען צווישן פלייש און cheese מקנח, זאל מען זיך מקנח זיין, ובית הלל אומרים מדיח, מען זאל זיך מדיח זיין. מקנח מיינט אז מען עסט א מאכל און די מאכל וואשט אויס די מויל, physically, not a rinse, מדיח, מדיח איז א rinse, מדיח איז אויסגעשווענקט, די מקנח איז א cleaning, ס'קלינט עס ארויס, נעמט ארויס די שטיקלעך. פרעגט די גמרא מאי מקנח און מאי מדיח, what exactly, וואס מיינט יעדע שיטה, ער זאגט מקנח און ער זאגט מדיח, וואס וואס איז אים שווער מיט די צווייטע וועג? ק"ה עמוד א', זאגט די גמרא אילימא בית שמאי אומרים מקנח, דאס הייסט דאך א מאכל, and only א מאכל העט ארבעטן, ולא בעי מדיח and there's no point אין נוצן א משקה ווייל א משקה גייט נישט העלפן, ובית הלל אומרים מדיח, ניין, נוץ א fluid, ולא בעי מקנח און solid גייט נישט העלפן, in other words, לויט בית הלל העלפט נישט קיין קינוח און ממילא איז א שאד דאס צו טון, נאר מען דארף טון עפעס וואס גייט העלפן, דאס איז דאס איז מדיח, אויב אזוי ס'קען נישט זיין, אלא הא דאמר רבי זירא, רבי זירא האט געזאגט אין קינוח הפה אלא בפת, די איינציגסטע וועג וויאזוי מ'קען אויפקלינען א מויל איז נאר מיט ברויט, ווייל די ברויט העלפט, כמעט גייסט מיר זאגן גייט אויסקומען לויט דעם אז רבי זירא זאגט כבית שמאי, now that doesn't make sense, אונז ווייסן מיר א כלל די אמוראים זאגן אזוי ווי די בית הלל, פארוואס זאל די בית שמאי גיין אזוי, פארוואס זאל רבי זירא גיין אזוי ווי די בית שמאי שלא כהלכה, אלא ואלא נאר וואס דען גיי איך זאגן אז בית שמאי אומרים מקנח אז דאס נאר מקנח גייט העלפן, נאר solids ולא בעי מדיח, there's no reason אויסצושווענקן ווייל ס'העלפט נישט, ובית הלל אומרים אף מדיח, בית הלל זאגט מ'דארף אויך צולייגן חוץ פון דעם מקנח אויכעט דארף אויך זיין מדיח, ביידע דארפן זיין, so אויב אזוי האט רבי זירא זייער גוט געזאגט, קינוח, וואס מיינט קינוח לויט די בית הלל, ווייל סיי לויט די בית שמאי סיי לויט די בית הלל דארף מען האבן קינוח, ער האט צוגעלייגט ס'דארף אויך זיין מדיח. זאגט די גמרא אויב אזוי אז די בית שמאי זאגט מ'דארף נאר טון איין זאך קינוח, און בית הלל זאגט ס'דארף זיין צוויי steps, דאמאלס הוה ליה מקולי בית שמאי מחומרי בית הלל, בית שמאי זאגט מ'דארף נאר טון איין זאך, די בית הלל זאגט מ'דארף טון צוויי זאכן, אויב אזוי קומט אויס בית הלל זענען מחמיר, וליתנהו גבי קולי בית שמאי וחומרי בית הלל וואלט עס געדארפט זיין אויף די ליסטע מסכת עדיות, ווי די משנה רעכנט אויס דארט א laundry list פון זאכן וואס די בית הלל זענען מחמיר און די בית שמאי זענען מיקל, אויב דאס איז נישט דארטן זעט אויס אז ס'איז נישט אויף די ליסט, אלא בית שמאי אומרים מקנח והוא הדין למדיח, בית שמאי זאגן וויש אויס און די זעלבע זאך וועט זיין צו שווענק אויס ביידע זאכן, און ובית הלל אומרים מדיח והוא הדין למקנח, עס דארף אויך זיין ביידע זאכן, מערב מחדא און מערב מחדא, יעדע איינער האט אנגעכאפט איינע פון די צוויי, אבער יעדע איינער איז מודה אז ס'דארף זיין ביידע, ולא פליגי ס'נישט קיין מחלוקת, אויב אזוי רב זירא שטימט זייער גוט אזוי דער בית הלל, there's no מחלוקת, there's no fight, ס'דארף נישט זיין דארטן אויף די ליסט, יעדע איינער איז מודה ס'דארף זיין ביידע פעולות. גופא האבן געלערנט אויבן, אמר רב זירא. אין קינוח הפה אלא בפת, די וועג וויאזוי מען קלינט אויס די מויל מיט solids איז מיט א ברויט, זאגט די גמרא אבער נישט יעדע ברויט קען עס ארבעטן, והני מילי בדחיטי דווקא wheat bread, אבל בדשערי פון שעורים לא וועט עס נישט ארבעטן, פארוואס? ווייל since ס'איז סאך נישט אזוי טייגעדיג ס'איז מער שטיקלדיג, אויב אזוי it doesn't become a unit און ממילא האט עס נישט די כח צו קלינען די מויל פון די שטיקלעך וואס זענען stuck צו די מויל. ודחיטי נמי אפילו ווען מ'רעדט וועגן ווייץ ברויט, לא אמרן אלא בקרירי נאר טאמער ס'איז קאלטע ברויט, אבל בחמימא ווען ס'איז הייס, משטר שטרי, ווערט עס connected צו די באקן און ס'ווערט אזוי אזוי ווי gooey, און ס'שלעפט נישט מיט די אנדערע זאכן, ממילא it's not gonna do the job. נאך א guideline, והני מילי ברכיכא, די ווייץ ברויט דארף זיין כדי ס'זאל קענען קלינען, ס'דארף זיין ווייך, אבל באקישא אויב ס'ליגט שוין דארטן א שטיק צייט און ס'איז הארט ווי א שטיין, לא קען עס נישט ארבעטן, ווייל again, אויב ס'איז הארט גייט עס ווערן צוברעקלט, העט עס נישט האבן די כח צו קלינען, ס'וועט זיין basically אזוי ווי א פת שעורים. פירט אויס די גמרא, אבער והלכתא בכל מילי הוי קינוח, basically מען קען נוצן יעדע זאך וואס זאל נאר זיין, any סארט ברויט, הייס, קאלט, נישט קיין חילוק זיי פון חיטים צו פון שעורים, לבד מקמחא חוץ פון מעהל ממש, כ'ווייס נישט וויאזוי מ'וואלט אריין געפאקט אזוי אזוי ווי Kool-Aid, כ'ווייס אזא פאק פון מעהל, תמריס, טייטלען, וירקא און vegetables וואס זיי זענען זייער ווייך, ממילא that doesn't that doesn't work, that doesn't do the job. Now, רש"י איז מסביר, כנראה אז ס'מיינט דווקא ווייל וועגן היות ס'איז ווייך גייט עס ווערט עס צוגעקלעבט אין די מויל און ממילא it doesn't גייט עס נישט קלינען. So bottom line, איינער וואס עסט cheese ער וויל עסן נאכדעם פלייש, דארף ער וואשן זיינע הענט, אדער בודק זיין די הענט אזוי ווי מ'האט געלערנט נעכטן, און צו וואשן די מויל אדער דורך נוצן anything חוץ פון מעהל, טייטלען און vegetables. און אויסצואוואשן זיין מויל מיט א משקה. Now, לגבי די צוויי זאכן, די ניקוי הפה, די משקה מיט די סאלעד, זעט אויס נישטא קיין סדר, מען קען זאגט דער ש"ך אויף אין שלחן ערוך מען קען נוצן וועלכע סדר, נישט חילוק צו ערשט משקה נאכדעם סאלעדס, צו ערשט סאלעדס און נאכדעם משקה, no difference. So אבער קאלסלא אדער אנדערע vegetables wouldn't work, ס'דארף זיין ברויט אדער something similar צו דעם. איינער פון די אחרונים אויף שלחן ערוך לייגט צו אז ס'נישט גענוג סתם אריינצולייגן אין די מויל, נאר מ'דארף עס אראפשלינגען ווייל ס'דארף אדורכגיין די דרך הגרון, סתם צו קייען אליינס wouldn't do the job of cleaning. אנדערע לייגן צו אז אפילו אויב דארפסט זאגן אז בהלכות קניחה איז נישטא קיין ראיה אז מ'מוז עס שלינגען, but once it's in your mouth, please שלינג עס אראפ, ווייל טאמער נישט ביסטו עובר אויף איבוד אוכלים, האסטו א אנדערע technical issue, ממילא קען זיין מיט דין קניח פעלט עס נישט אויס, אבער מיט דין ביזוי אוכלים וואלט מען עס יא געדארפט טון. זאלט מען קוף ה' עמוד א', בעי מיניה. בעי מיניה רב אסי מרבי יוחנן, כמה ישהא בין בשר לגבינה, אויב איינער האט געגעסן פלייש ער וויל עסן טשיז, ווי לאנג דארף ער ווארטן? אמר ליה האט רבי יוחנן געענטפערט ולא כלום, מען דארף גארנישט ווארטן. זאגט מען really גארנישט? איני והאמר רב חסדא, אכל בשר אסור לאכול גבינה, מען דארף ווארטן א לאנגע צייט, מען קען נישט סתם גלייך עסן טשיז, ווייל די פלייש געבט ארויס fats, די fats ווערט connected אין די מויל, ס'ווערט און די טעם בלייבט דארטן פאר א לאנגע צייט. גבינה מותר לאכול בשר, נאך טשיז מעג מען עסן פלייש right away, אבער זעהט מען אז מען טאר נישט עסן קיין טשיז גלייך נאך פלייש, מען דארף ווארטן א certain צייט, so וויאזוי האט רבי יוחנן געזאגט מען דארף גארנישט ווארטן? So לאמיר עס קלאר מאכן, די reason פארוואס מען טאר נישט עסן פלייש נאך, פארוואס מען טאר נישט פלייש נאך טשיז איז א פראבלעם, אז טשיז נאך פלייש איז א פראבלעם, ווייל די fats פון די פלייש בלייבט די טעם דארטן א לאנגע צייט, און יעדער איינער ווייסט נאך עסן פלייש פילט מען זאט פאר א לאנגע צייט, אפילו אויב מען וואשט אויס די מויל מיט toothpaste, יעדע שטיק צייט, for lack of better terms אדער א בעסערע ווארט צו זאגן, באקומט מען א גריס פון אונטן, און מען באקומט אזא א burp לאמיר עס רופן, so ס'איז זיכער דא א פעולה פון די פלייש, די פלייש איז דארט פאר א לאנגע צייט, so וויאזוי קען רבי יוחנן זאגן מען דארף גארנישט ווארטן? So די גמרא change ט די שאלה פון רב אסי, וויאזוי מען האט פארשטאנען, רב אסי האט נישט געפרעגט ווי לאנג מען דארף ווארטן צווישן אויב ער האט געגעסן קודם טשיז און יעצט וויל ער, אויב ער האט געגעסן פלייש און יעצט וויל ער עסן טשיז, נאר וואס דען אלא כמה ישהא בין גבינה לבשר, פארקערט, ער האט ערשט געגעסן טשיז יעצט וויל ער עסן פלייש, קיין משהו בין גבינה וואס ער יא וואס ער קודם געגעסן טשיז יעצט וויל ער עסן פלייש, און אויף דעם האט ער געזאגט אמר ליה, האט רבי יוחנן געזאגט ולא כלום אז פאר טשיז דארף מען נישט, פארוואס ווייל מאכלי חלב זענען נישט אזוי heavy און ממילא doesn't last אין די סיסטעם אזוי לאנג. אבער אויב האסטו געגעסן ערשט פלייש און נאכדעם ווילסטו עסן טשיז, איז די דין אזוי ווי רב חסדא האט געזאגט, מען דארף ווארטן א decent amount of time. So even though ס'קומט ארויס פון די גמרא דא אז פון טשיז צו פלייש, פון מילכיגס צו פליישיגס דארף מען נישט ווארטן, אבער אונז ווייסט מען מנהג ישראל תורה היא, און מען ווארט יא, עס ווערט שוין געברענגט אין די רמ"א בשם הזוהר הקדוש, אז אפילו נאך טשיז ווארט מען פאר אכילת בשר, די לשון הזוהר הקדוש איז מען זאל נישט עסן קיין גבינה און בשר בשעתא חדא ובסעודה חדא. אזוי שטייט אין פרשת משפטים אין זוהר הקדוש. די מפרשים זאגן, איינס בחדא סעודה און איין סעודה מיינט, דו זאלסט נישט עסן צוזאמען אפילו אויב האסט אנגעהויבן מילכיגס און האסט געהאט א break אינמיטן, האסט געוואשן די הענט, האסט אויסגעשווענקט די מויל, טאמער האסט נאכנישט געבענטשט און גייסט מאכן איין ברכה אחרונה נאכדעם איז considered איין סעודה, דאס זאל נישט גיין צוזאמען מיט פלייש, ס'זאל נישט זיין מילכיגס צוזאמען מיט פליישיגס, נאר מ'טאר מען זאל עס נישט עסן באותה שעה. באותה שעה בפשטות מיינט מ'דארף ווארטן א גאנצע שעה, 60 מינוט, פאר מ'גייט עסן פלייש, אבער למעשה פירט מען זיך א האלבע שעה. איז דא וואס פארענטפערן אז די זוהר מיינט צו זאגן נישט אז מ'קוקט אויף א שעה אויף די צייט, נאר די קלענסטע צייט וואס איז considered א הלכה'דיגע צייט, א הלכה'דיגע שעה. מ'זעט לגבי הלכות תפילה ביי מנחה, ביי מנחה זעט מען אז א זאל נישט אנהייבן א סעודה סמוך למנחה, און חז"ל זאגן דאס מיינט א האלבע שעה, so לכאורה מיינט דאס די amount א האלבע שעה, דאס איז די צייט מ'זאל ווארטן צווישן מילכיגס און פליישיגס. עס איז עיקר חילוק צווישן פלייש און טשיז, פארוואס נאך פלייש דארף מען ווארטן א לאנגע צייט און נישט נאך טשיז, אזוי ווי מ'האט דערמאנט אז ביי פלייש איז די טעם דארטן א לאנגע צייט, מה שאין כן טשיז, usually בלייבט נישט די טעם אזוי לאנג. So אויב אזוי טאמער ס'איז דא aged cheeses, הארטע cheeses, חדשים חדשים אלט, ווערט געברענגט בשם די רמ"א אז דארט איז יא דא א טעם מושך, א לאנגע flavor, און ממילא זאל מען יא ווארטן אפילו נאך די הארטע cheeses 6 שעה, אזוי ווי מ'וועט מאריך זיין מער פון דעם, מ'וועט אנקומען צו דעם, אבער דארף מען יא ווארטן פאר דעם. איז דא וואס האבן געוואלט זאגן מ'זאל טשעקן יעדע box פון טשיז, אפילו אויב ס'איז vacuum packed, קען זיין די date איז שוין מער ווי 6 חדשים, אויב אזוי איז עס שוין aged, וואלט מען געדארפט ווארטן 6 שעה. אבער די פוסקים זאגן אז היות די גאנצע אויפטו פון די vacuum packed איז ס'זאל נישט נתפעל ווערן פון די surroundings, ס'זאל נישט נתפעל ווערן פון די וועטער פון די temperatures, אויב אזוי ס'זאל נישט האבן א דין אזוי ווי aged cheeses, דארף מען נישט ווארטן קיין 6 שעה. די exotic cheeses, די Swiss cheeses, דארט דארף מען יא ווארטן, דארט דארף מען זיין careful מ'זאל נישט עסן קיין פליישיגס גלייך נאכדעם. גופא האבן געלערנט אויבן, אמר רב חסדא, אכל בשר האט געגעסן פלייש, אסור לאכול גבינה טאר ער נישט עסן קיין טשיז right away, גבינה טאמער האט ער געגעסן טשיז מותר לאכול בשר קען ער עסן פלייש right away. אמר ליה רב אחא בר יוסף לרב חסדא, בשר שבין השיניים מאי, וואס טוט זיך מיט די פלייש וואס איז נאר צווישן די ציינער, ס'איז נישט אין די מויל, ס'ליגט דארטן צווישן די ציינער, איז דאס א פראבלעם פון פלייש און עסט נאכדעם טשיז, מ'דארף עס קודם פיקן מיט א toothpick, אדער מ'קען עסן right away? קרא עליה האט רב חסדא געזאגט די פסוק, הבשר עודנו בין שיניהם, די תורה רופט עס אן בשר בשעת ס'איז נאך צווישן די ציינער, און ממילא דארף מען אכטונג געבן מען זאל עס נישט עסן ווילאנג ס'איז נאך דא צווישן די ציינער. אמר מר עוקבא, אנא להא מילתא חלא בר חמרא לגבי אבא, איך לגבי מיין טאטע בין איך אזוי ווי עסיג versus wine, in other words די טאטע איז סאך חשוב'ער ווי מיך, איך בין שוואכער ווי מיין טאטע אין די זאכן. דאילו אבא כי הוה אכיל בישרא האידנא, אויב די טאטע האט געגעסן היינט פלייש, לא הוה אכיל גבינה עד למחר כי השתא, האט ער געווארט 24 שעה פאר האט ער געגעסן מילכיגס נאכאמאל. ואילו אנא, איך אליינס זאגט מר עוקבא, בהא סעודתא סעודה לא אכילנא, איך האב נישט געגעסן ביי די סעודה, אבער לסעודתא אחרינא אכילנא, ווען ס'קומט צו א צווייטע סעודה, די next meal האב איך שוין יא געגעסן. יעצט ווי לאנג דארף זיין צווישן איין סעודה און די צווייטע? זאגט תוספות אפילו תיכף ומיד, ווי לאנג האסט געבענטשט that's enough, האסט געטון מים אחרונים, האסט געטון וואס מ'דארף טון, האסט געבענטשט, דאס איז גענוג א הפסק און מ'קען גלייך עסן פליישיגס, even though בדרך כלל עסט מען נישט קיין סעודה נאך א צווייטע סעודה, אבער לא פלוג און תוספות זאגט מ'קען מיקל זיין, אבער רוב ראשונים דינגען זיך אויף תוספות, און זיי זאגן אז ביי סעודה לסעודה מיינט די גמרא א זמן, ווי לאנג מ'ווארט געווענליך צווישן איין סעודה צווישן צו די צווייטע, געווענליך אמאליגע צייטן האט מען געגעסן צוויי סעודות, איינס איז געווען די סעודת ערב, סעודת בוקר, און איינס איז געווען די סעודת ערב, ארוחת ערב און ארוחת בוקר. so געווענליך די breakfast האט מען געגעסן בערך 6 שעה אריין אין טאג, בערך 12 אזייגער. supper האט מען געגעסן בערך 6 אזייגער, 6 שעה שפעטער, אביסל מער אביסל ווייניגער. ממילא אזוי ווערט געפסקנט אין שלחן ערוך די זמן וואס מען דארף ווארטן פון פלייש צו מילכיגס איז 6 שעה. די רמ"א ברענגט די שיטת התוספות אז מען קען מיקל זיין אז א אנדערע סעודה איז שוין גענוג, אבער עס בלייבט למעשה זאל מען לכתחילה זאל מען ווארטן 6 שעה, אבער ער ברענגט since דא אז שיטת התוספות לצורך קען מען מיקל זיין למשל ביי א חולה, ביי א קינד, גע base ט אויף די תוספות אז ס'איז אנדערע סעודה איז שוין גענוג. יעצט די reason, אונז האבן דערמאנט אז די reason פארוואס מען ווארט 6 שעה נאך פלייש איז ווייל די טעם last א לאנגע צייט, חוץ פון דעם ווען מען טרעפט פלייש צווישן די ציינער דארף מען עס ארויסנעמען. יעצט די רמב"ם שרייבט אז די גאנצע ווארטן 6 שעה איז וועגן פלייש וואס בלייבט צווישן די ציינער. אויב אזוי קומט ארויס א קולא, אויב נאך 6 שעה טרעפסטו פלייש צווישן די ציינער, דארפסטו עס נישט ארויסנעמען, קענסט אננעמען ס'איז שוין נתעכל געווארן, ס'איז שוין קאליע געווארן, ס'איז שוין disintegrated, און אפילו ס'איז צווישן די ציינער קענסטו גלייך עסן מילכיגס. אבער ס'קומט ארויס א חומרא פון דעם אויך, אויב איינער גייט קייען פלייש און ער גייט עס אויסשפייען, דארף נאך אלץ ווארטן 6 שעה, ווייל ס'איז נאך צווישן די ציינער. מה שאין כן לויט רש"י, היות האסט נישט אראפגעשלינגען, דארף מען נישט ווארטן קיין 6 שעה, דארפסט גוט אויסשווענקען די מויל, אבער דארף נישט ווארטן קיין 6 שעה. מאידך גיסא, אויב האסטו עס געשלינגען אן קייען, לויט רש"י גייט מען דארפן ווארטן 6 שעה, ווייל ס'איז די שומן איז אינעווייניג, ס' last דארט א לאנגע צייט, לויט די רמב"ם האסטו נישט די פראבלעם פון די ציינער, אויב אזוי איז נישט קיין issue. אבער איך האב יעצט געטראכט דערוועגן, לכאורה די עלטערע מענטשן איז שווער צו עסן פלייש. פאלשע ציינער. פאלשע ציינער, okay. נעמט עס ארויס. נעמט ארויס די פאלשע ציינער, I don't know. blend ען פלייש. וואס, דורך די pipes אדער צווישן? אז די עלטערע מענטשן עסן טאקע chicken, מער chicken וועגן דעם, מ'עסט טאקע אזוי, מ'עסט chicken מיט אנשטאט פלייש, nursing homes blend ט מען פלייש, צומאלט עס. אבל להלכה, יעצט די feeding tubes אריין, אבל להלכה נעמט מען אן ביידע טעמים לחומרא, סיי צו קייען אן שלינגען, און סיי צו שלינגען אן קייען ווארט מען 6 שעה. די exception to the rule וועט זיין איינער וועט נעמען ices און מאכן פלייש, פליישיגע ices, ער גייט עס סתם לעקן אן שלינגען basically, סתם לעקן און עס האבן די flavor אביסל אן שלינגען אן בייסן, לכאורה דארף מען נישט ווארטן 6 שעה, ס'איז גענוג לכאורה צו וואשן די דעם אויסשווענקן די מויל, און that should be enough. וואס? Ask your local rabbi, correct. אלץ וואס מ'זאגט איז נישט שלא להלכה ושלא למעשה, ask your rabbi. Now, אונז האבן דא דערמאנט אז מר עוקבא האט געזאגט, אנא להא מילתא חלא בר חמרא לגבי אבא, איך בין אזוי ווי חומץ צו וויין לגבי מיין טאטע. ס'איז דא א שארפע מימרא פון רבי ר' בונם פון פשיסחא. וואס האט מר עוקבא געזאגט? ער איז אזוי ווי חלה, ער איז אזוי ווי עסיג versus זיין טאטע צו וויין. פיר דיך אויף מיט דיין טאטע'ס חומרות, און ממילא עסטו זיין וויין צו וויין. וואס וואס? דו ווייסט דו האסט א פראבלעם? וויבאלד דו ווילסט זיך מאכן א פראבלעם כדי. כדי עס קענען זיין אנדערש. עס עס טו אזוי ווי די טאטע, ווארט 24 שעה, און זיי וויין אזוי ווי וויין. זאגט דער רבי ר' בונם א שארפע זאך, היות מען רעדט דא וועגן א חומרא, נישט קיין הלכה'דיגע זאך מעיקר הדין, אז מען האלט נישט דערביי מאכט מען נישט נאך. אז דו האלטסט דערביי איז פיין, אבער טאמער דו האלטסט נישט דערביי סתם נאכמאכן האט נישט קיין פשט. so, היינט נאכאמאל רבי דוד שמואל, דוד בשם אומרו, רבי דוד שמואל איז געזעצן אין קעמפ שלווה און ער האט געלערנט און ביז די שויבער רבי רב שטערנבאך האט האט אויסגעהערט אביסל האט ער געזאגט אז סאטמאר רב זכרונו לברכה פלעגט זיך נוהג זיין אין די חומרא און א טאג וואס ער האט געגעסן, ער האט נישט געגעסן קיין מילכיגס און פליישיגס אין איין טאג, ער האט געווארט גאנצע 24 שעה, און שבועות האט ווען מען עסט דאך די מילכיגע קרעפלעך, פלעגט ער עסן די עק עק פון די קרעפל וואס איז basically נישטא קיין cheese אינעווייניג, כדי נישט צו האבן די פראבלעם, ער האט געוואלט עסן א פליישיגע סעודה נאכדעם, כדי נישט צו האבן קיין issue האט ער אכטונג געגעבן. כ'הער נישט. ניין, ער האט געגעבן מילכיגס פריער, אבער ער האט נישט געוואלט עסן real מילכיגס. האט געגעסן די דעלקעלע, די קרעפל. טאמער האט מען די טאג געגעסן, נישט קיין חילוק וועלכע וועג, ביידע וועגן, עס איז נישט געווען אין איין טאג ביידע, האב איך אים געפרעגט, האב איך געפרעגט דוד שפירא, סאו אויב איז גייסט מיר זאגן ער האט נישט געטרינקן קיין קאווע אינדערפרי, אלע ערליכע אידן טרינקן קאווע אינדערפרי, דאס איז דא א חילוק צווישן מילך versus א מילכידיגע זאך, א מילכידיגע מאכל, א קרעפל, א solid זאך איז אינגאנצן א אנדערע category, so מ'קען נישט ברענגען קיין ראיה פון איינס צום צווייטן. okay, נאך א אמורא וואס האט געזאגט זאכן אויף זיך וואס ער איז נישט געווען גלייך צו זיין טאטע, אמר שמואל, אנא להא מילתא, שמואל האט געזאגט, איך לגבי מיין טאטע, חלא באחמרא לגבי אבא בין איך אזוי ווי אינמיטן די עמוד, ק"ה עמוד א', איך בין אזוי ווי מיין טאטע, צו מיין טאטע בין איך אזוי ווי עסיג versus וויין. דאילו אבא הוה סאי נכסיה, דער טאטע האט געטשעקט זיינע נכסים, תרי זימני ביומא, צוויי מאל א טאג איז ער געגאנגען טשעקן די fields, ואנא לא סיירינא אלא חדא זימנא, איך בין נאר געגאנגען איין מאל. פארוואס? ווייל א וואס דארף מען אזוי careful, פארוואס דארף מען זיין אזוי busy מיט טשעקן די פעלדער? ווייל די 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 עין יעקב זאגט מען זעט דא אז א מענטש טאר זיך נישט מתרשל זיין און פירן זיינע געשעפטן, שטייט די ים שלמה ברענגט עס דערצו, א בעל הבית דארף אכטונג געבן ער זאל זיין careful ער זאל נישט פארפאטשקען מען זאל נישט נעמען advantage פון אים די ארבעטארעס, פארוואס ער זאל נישט צוקומען צו ארעמקייט און דארפן אנקומען צו מתנות מתנות בשר ודם לצורך פרנסה, איז דאס איינע פון די יסודות פון דרך ארץ, און טאמער עס איז נישטא קיין דרך ארץ שרייבט א שארפע לשון, אם אין דרך ארץ איז נישטא קיין תורה, יא די משנה אין אבות, אבער עס איז נישטא קיין דרך ארץ איז נישטא קיין תורה. דער של"ה הקדוש ברענגט אז ס'ליגט די אחריות אויף א מענטש, די אייבערשטער געבט דיך עפעס, היט עס אפ, זיי careful דערמיט, ס'איז נישט סתם אבי זאלסט האבן און זאלסט עס spend ען פאר גארנישט, זיי careful ס'זאל נישט פארפאטשקענען. זאגט דער זאגט דער של"ה הקדוש, even though די גמרא דא איז דא busy מיט קרקעות, אבער ס'איז א נוגע נישט נאר לגבי קרקעות, יעדע ביזנעס, יעדע איינער מיט זיינע נכסים, זיי careful אכטונג צו געבן ס'זאל נישט קאליע ווערן. אזוי אויך זאל א מענטש אכטונג געבן, אזוי זאגט דער של"ה הקדוש, be careful אז טשעק דיינע profit און losses, דיין income versus דיינע expenses, מאך חשבונות, גיי איבער די checkbook, מאך זיכער, איך ווייס נישט אויב איינער ווייסט וואס א checkbook איז, אבער דו וואס טשעק איבער דיין credit, דיין debit card, מאך זיכער ס'זאל שטימען, זאלסט נישט צוקומען צו bankruptcy, חס ושלום, life insurance דארף מען האבן בכל אופן, אבער יא, anyway, די גמרא, די מסכתא גמרא בשם די ספר בית ספינקא שרייבט ער פליפט עס אויף לגבי רוחניות, אז א מענטש זאל טשעקן יעדן טאג זאל מאכן א חשבון הנפש basically, דאס האט די טאטע געמאכט צוויי מאל א טאג א חשבון הנפש, און ער האט עס געטון נאר איין מאל, he settled for one time a day, אבער איין מאל א טאג זעט אויס דארף מען זיכער טון א חשבון הנפש. שמואל לטעמיה, שמואל איז געגאנגען און גייט אזוי ווי זיין טעם, דאמר שמואל וואס שמואל האט געזאגט, מאן דסייע נכסיה כל יומא, דער וואס טשעקט זיינע נכסים יעדן טאג, משכח איסתירא, ער טרעפן א golden coin, אין other words, גייסט פארדינען פון דעם, גייסט דיך save ן, זאלסט נישט האבן קיין עגמת נפש, וועסט נישט פארפאטשקענען, אזוי מ'זאגט אין ענגליש it's gonna pay off, ס'איז כדאי צו טון, טשעק דיינע נכסים יעדן טאג. אביי הוה סייר נכסיה כל יומא ויומא, אביי האט געטשעקט זיינע נכסים יעדן טאג, יום אחד, איין טאג איז ער געגאנגען, פגע באריסא, טרעפט ער זיין ארבעטארער, לדרי פיתקא דאיפי, ער שלעפט אזוי א בינטל האלץ אויף זיין פלייצע, basically וואס ער האט גע'גנב'עט פון אביי'ס פעלד, אמר ליה פרעגט אביי דער ארבעטארער, אנא להיכן, where exactly גייסטו מיט דעם, ווי נעמסטו דער בינטל? אמר ליה האט ער געזאגט צו אביי, לבי מר איך נעם עס צו דיר אביי, צו דיר אהיים, איך דארף עס דיך אהיימברענגען. אביי האט געוואוסט ער האט קיינמאל נישט באשטעלט די העלצער, אמר ליה האט ער געזאגט, כבר קדמוך רבנן, די רבנן האבן געזאגט אז איך זאל טשעקן מיינע נכסים יעדן טאג האט מען protected ס'זאל נישט אריינפאלן אין דיין trap, איך ווייס פונקטליך וואס האסט געוואלט טון, היות איך בין געקומען טשעקן מיינע נכסים האב איך דיר געכאפט און ממילא האט ער פארדינט. ווייל היינטיגע צייטן איז דא אסאך מענטשן מען שטעלט אוועק א מענטש אין געשעפט, שטייט דארטן ביי די cash register מען האט נישט קיין אהנונג וואס גייט פאר, suddenly זעט מען אז מען מאכט נישט קיין געלט, מען הייבט אן קוקן cameras און מען טרעפט זיך מען האט געגנב'ט געלט און איינער דארף cameras דא א יעצט האבן מיר דא א מענטש וואס קען עס install ן פאר א גוטע פרייז, special discount פאר די שיעור, אבער על כל פנים ס'איז שוין צו שפעט און מען קען עס שוין נישט מען קען עס שוין נישט fix ן. איז אין שערי ציון ברענגט ער פון רבי שמחה קארנרייך אז די ווארט רוסכאן וועלכע פלעגט complain ען אסאך מאל קומען אריין מענטשן צו אים און זיי זיי זאגן א צרה צו וואס עס זאל נאר זיין ער פארשטייט נישט וואס ער זאגט און ער פרעגט איבער נאכאמאל הייבן זיי אן צו שטאטערן נאך מער ווייל דער רב האט איבערגעפרעגט דער רב האט נישט פארשטאנען ווערט נאך מער נערוועז און ער איז מתפלל אז דער אייבערשטער זאל אים אריינלייגן די ריכטיגע ווערטער אין מויל ער זאל געבן א עצה הוגנת אז עס זאל זיין א צוגעפאסטע עצה ווייל ער וויל ענטפערן און נישט ענטפערן די ריכטיגע זאך טויג דאך נישט די איינמאל איז אריינגעקומען א איד ער האט complained אז זיין זיין מצב הכספי אין די store טויג נישט. האט ר' סלומון אים געזאגט אז אסאך מאל דארף מען שטיין אכטונג געבן אויף די מענטש וואס שטייט ביי די cash register. האט ער אזוי געטון האט ער, איך ווייס צו ער האט געלייגט cameras צו ער האט אליינס געקוקט, ער האט געפאקט דארט, מען האט דארטן געגנב'ט באגנב'עט אין גרויסן, און ער איז צוריק געקומען באדאנקען פארן ר' סלומון וכו' אז אז ער האט אים געראטעוועט און ער האט געפילט אז ס'ממש א רוח הקודש, ער איז ארויסגעגאנגען האט ר' סלומון געזאגט באמת איז באמת א סייעתא דשמיא, ער איז אריינגעקומען איך האב נישט פארשטאנען וואס ער האט געזאגט. ער האט עפעס גערעדט וועגן א געשעפט, ער וויל אז מ'זאל טשעקן די cash register, די אייבערשטער האט מיך אריינגעלייגט די ריכטיגע ווערטער אין מויל, אבער די מוסר השכל איז דא אז מ'האט ארבעטארעס אן קיין השגחה קען זיין די בעסטע, בפרט ביי גוים, קען זיין די בעסטע גוי, מ'קען מיינען ער איז אמת'דיג געטריי, טוב שבנחשים רצוץ מוחו. אידן אויך זאגסטו. זאגט אביי גבאי דא איז געווען. יא. Yes. Okay. יעדער איינער respond to according צו זיין personal situation, זיינע מעשה וואס ער האט געהאט זעט אויס. רב אסי הוה סייר נכסיה כל יומא, רב אסי איז געגאנגען טשעקן יעדן טאג, אבער האט נישט געזען קיין גרויסע ריווח, אסאך מאל בעט מען א ישועה, מען בעט א תפילה און מיין תפילה גייט נערגעץ, מען זעט נישט די, איך פאלג וואס חזל זאגן און מען זעט נישט די results. אמאל קומט די ישועה א האלבע יאר שפעטער, א וואך שפעטער, א יאר שפעטער, 10 יאר שפעטער, די נעקסטע generation, אפילו מ'איז שוין אין עולם העליון. אבער מען דארף גלייבן אז וואס מען בעט און די אייבערשטער טוט וואס מען דארף טון און טוט וואס וואס א איד בעט, די אייבערשטער טוט די ריכטיגע זאך. So רב אסי האט געטשעקט זיינע נכסים יעדן טאג און ער האט נישט געזען די results ווי ער זאל רייך ווערן דערפון. אמאל האט ער געזאגט, היכן נינהו כל הני עשתירי דמר שמואל, ווי זענען די אלע הונדרעטערס וואס שמואל האט געזאגט איך גיי באקומען אויב איך טשעק מיינע נכסים? אבער יום אחד חזא צינורא דבדקא בארעא, איין טאג האט ער געזען, פלעגט דאך נעמען א, מאכן א path פון די טייך וואס זאל ברענגען די וואסער צו די פעלד, טאמער ס'קומט צופיל וואסער איז די גאנצע פעלד פארשווענקט געווארן, איז געווארן flooded און אלץ פארלוירן. אבער איין טאג האט ער געזען צינורא דבדקא בארעא, זיין plumbing, די pipe, וויאזוי מ'רופט, איך געדענק נישט וויאזוי מ'רופט עס, די אמת המים was basically bursting, און ס'איז געווען גרייט נאך אביסל וואלט עס פארפלייצט אלע פירות, איז שקליה לגלימיה, וואס? קאנאל I guess. Channel, יא, איינע פון די זאכן. יום אחד, איין טאג, א פיריגן טאג, פאר די וואסער, פאר די פירות. איז יום אחד, איין טאג, חזא צינורא דבדקא בארעא, איך זעה ס'גייט פלאצן, שקליה לגלימיה האט אויסגעטון די, I guess, די, די, די רעזשוואלקע, כרכיה האט ארומגעראלט, אותביה בגויה האט אפגעפילט די לאך, רמא קלא האט אנגעהויבן שרייען help help ווי אווער איש אווער, אתו אינשי זענען מענטשן געקומען סכרוה זיי האבן עס פארשטאפט, און אזוי האט ער געראטעוועט די פעלד. אמר האט ער געזאגט אשכחתינהו לכולהו עשתירי דמר שמואל, עס האט זיך אנגעסעיווט א גרויסע account, but היות איך בין געקומען יעדן טאג האב איך געטראפן די crack פאר עס האט געפלאצט, האב איך מיר געראטעוועט סאך מער ווי וואס שמואל האט געזאגט איין מטבע א טאג. אמר רב אידי בר אבין אמר רב יצחק בר אשי, מים ראשונים, מים ראשונים פאר עסן פאר מען עסט ברויט איז מצוה ס'איז א מצוה. פארוואס וועלכע מצוה? מצוה לשמוע דברי חכמים, און ס'איז א general מצוה לא יסורו מן הדבר אשר יגיד לך ימין ושמאל, און אזוי ווי מ'זאגט מ'מאכט א ברכה אויף דעם אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על נטילת ידיים, יא ס'איז א מצוה, חזל האבן קובע געווען, אויב אזוי איז עס א ריכטיגע מצוה. אחרונים, מים אחרונים נאך די סעודה פאר ברכת המזון וואס איז סתם זיך צו רייניגן, חובה איז א חיוב גמור, ס'איז א מדריגה above מיט א שמוץ אריבער מער פון א מצוה. ס'איז הארבער, so מענטשן מיינען נטילת ידיים פארדעם טוט יעדער איינער. מים אחרונים איז נישט יעדער איינער מקפיד, אבער זעט דא זעט מען די גמרא אז ס'איז נאך א גרעסערע מדריגה, די גמרא וועט ארומרעדן באלד וואס איז אזוי הארב דערפון, אבער ס'איז וויכטיגער ווי נטילת מים ראשונים. מיתיבי, כ'דארף פרעגן א קשיא פון א ברייתא, מים ראשונים ואחרונים חובה, אמצעיים, צווישן די פיש און די פלייש, דאס איז רשות, נישט קיין חובה, אבער איז משמע, אזוי ווי די מים אחרונים איז א חובה, איז מים ראשונים אויך א חובה, אונז האבן געזאגט אז מים ראשונים איז א מצוה, זאגט די גמרא נעם עס אריין די ברייתא האלט אויך אז מים ראשונים איז א מצוה only, די מים אחרונים דאס איז א חובה, איי פארוואס רופט אן ראשונים אויך א חובה, ווייל מצוה לגבי רשות, די level פון מצוה. ווען מען רעדט וועגן רשות, די middle ones, חובה קרא ליה רופט אן א חובה. אין other words, ס'איז סאך וויכטיגער ווי די רשות וואס מען מעג טון אינמיטן פון די סעודה, so לגבי די middle one רופט ער עס אן א חובה. גופא האבן געלערנט אויבן, מים ראשונים ואחרונים חובה, אמצעיים רשות. ראשונים נוטלין בין בכלי סיי פון א כלי, אין other words, מען רעדט פון א כלי וואס זאל מקבל זיין די וואסער, א שיסל וואס זאל מקבל זיין די וואסער, בין על גבי קרקע, אפילו אן קיין כלים קען עס גיסן גלייך אויף די ערד, פארשטייט זיך נישט שבת אויף א פלאץ וואס קען וואקסן. אחרונים אין נוטלין אלא בכלי, מים אחרונים דארף זיין דווקא מיט א כלי, ואמרי לה אין נוטלין על גבי קרקע אז אויף קרקע נישט, מאי בינייהו וואס איז א חילוק אויב מ'זאגט דווקא אין א כלי אדער נישט אויף די קרקע, איכא בינייהו קונצא, טאמער ס'דא אזעלכע שטיקלעך האלץ אויף די floor, לויט די ערשטע וועג דארף עס זיין א כלי דווקא, איז אויב אזוי די שפענדלעך וואלט נישט געווען גענוג וואלט נאך אלץ געווען אסור. לויט די צווייטע וועג די איסור צו לייגן אויף די קרקע, איינמאל ס'דא עפעס אנדערש ס'דא די שטיקלעך האלץ אויף די floor, wouldn't be a problem וואלט עס געווען מותר. למעשה ברענגט די משנה ברורה בשם די מגן אברהם, תחת השולחן איז מותר, אונטער די טיש איז מותר אפילו אן קיין כלי, די עיקר אז איך לייג עס נישט אויף א פלאץ ווי מענטשן גייען ווי מענטשן טרעטן, אונטערן טיש בדרך כלל איז טרעט מען נישט אויב אזוי נישט קיין פראבלעם, אויב אזוי אז מען גיסט וואסער אונטער די פיס ווי א מענטש שטייט יא איז א פראבלעם right? So לגבי א חתונה אז מען ווייסט נאך אפאר מינוט גייט מען אוועקרוקן די טישן מען גייט טאנצן דא גייט זיין א פראבלעם זאל מען נישט גיסן אויף די floor directly, אזוי אויך טאמער ס'דא קליינע קינדער וואס דרייען זיך אויף די floor וואס קריכן ארום זאל מען אויך נישט לייגן אויף די floor. א גרויסער חכם האט אמאל געזאגט, וואס איז די חילוק צווישן קידוש ידיים ורגליים אין בית המקדש און מים אחרונים? האט ער געזאגט, קידוש ידיים ורגליים וואשסטו די אייגענע פיס, מים אחרונים וואשסטו יענעמ'ס פיס. מים ראשונים נוטלין בין בחמין בין בצונן, מים ראשונים קען מען נוצן סיי הייסע וואסער סיי קאלטע וואסער, אחרונים אין נוטלין אלא בצונן, מים אחרונים נעמט מען נאר מיט קאלטע וואסער, פארוואס? מפני שחמין מפעפעין את הידיים ואין מעבירין את ההמר, די הייסע וואסער ווען ס'דא א קריץ, ס'דא א cut, ס'מאכט עס expand די cut, די cut ווערט טיפער, אויב אזוי די שמוץ, די פעטס, גייט אריין גיין נאך טיפער, so גייסט גארנישט אויפטון, מיט הייסע וואסער וועסטו נישט אויפטון די וואס מ'דארף אויפטון מיט מים אחרונים. מים ראשונים, שטייט ווייטער אין די ברייתא נוטלין בין בחמין בין בצונן, אמר רבי יצחק בר יוסף אמר רבי ינאי, לא שנו אז מ'קען נוצן הייסע וואסער אלא שאין היד סולדת בהן, נאר טאמער ס'איז נישט אזוי הייס אז מ'ווערט פארבריט, אבל יד סולדת בהן, אבל יד סולדת בהן, אין נוטלין בהן טאר מען נישט נוצן. רשי זאגט א אינטערעסאנטע לשון, טאמער ס'איז אזוי הייס, איז האט עס פארלוירן די תורת מים, עס פארלירט די status פון וואסער. און so קען מען עס נישט נוצן. בעיקר די מאסן אסייפער. ס'דא וואס זאגן דער guideline נישט אויף מים ראשונים נאר אויף מים אחרונים. אחרונים אין נוטלין אלא בצודן קען מען נאר נעמען מיט קאלט וואסער, אבל בחמין לא. אויף דעם אמר יצחק בר יוסף אמר רבי ינאי לא שנו אז מ'טאר נישט נעמען קיין הייסע וואסער, וועלכע הייסע וואסער טאר מען נישט נוצן? אלא שהיד סולדת בהם. אבל אין היד סולדת בהם טאמער ס'איז נישט הייס, נוטלין מעג מען יא. מכלל קומט דאך אויס פון דעם אז די ראשונים אף על פי שהיד סולדת בהם מותר מעג מען יא, בריעדיגע וואסער פאר די ערשטע מאל פאר די מים ראשונים מעג מען יא. אזוי ווערט גע'פסק'נט להלכה אז מים ראשונים מעג מען אפילו פון א טאפ ארויס אראפ פון די פייער, ס'איז בכלל נישט טאמער ס'איז נישטא קיין קאלטע וואסער, אפילו יד סולדת איז אויך מותר. אין משנה ברורה שרייבט ער, היות ס'דא חולקין דא, מ'זעט דאך דא אז ס'דא איינער וואס האלט אז מ'טאר נישט, ער זאגט לכתחילה זאל מען נישט נעמען קיין הייסע הייסע וואסער, האסט נישט עפעס אנדערש, ווארט אפאר מינוט עס וועט ווערן אביסל אפגעקילט, נאכדעם וועסטו קענען נעמען די וואסער ס'וועט שוין נישט זיין אזוי הייס. ס'איז געשטאנען אין די ברייתא אמצעי צו וואשן צווישן פיש און פלייש צווישן איין סעודה צווישן איין serving און די צווייטע serving, רשות איז נישט קיין מצוה נישט קיין חובה ס'איז סתם א רשות. אמר רב נחמן לא שנו אלא בין תבשיל לתבשיל ווען ביידע זענען פון פלייש אדער ביידע זענען פון cheese, אבל בין תבשיל לגבינה ווען איינער האט נישט ערשט געגעסן cheese און נאכדעם גייסטו עסן פלייש, חובה דארט איז יא דא א חובה אזוי ווי מ'האט געשמועסט נעכטן אז חוץ פון קינוח און הדחה דארף מען אויך וואשן די הענט צווישן פיש און פלייש. צווישן מילכיגס און פליישיגס. אמר רב יהודה בריה דרב חייא מפני מה אמרו מים אחרונים חובה פארוואס טאקע האט מען געזאגט אז מים אחרונים איז א חובה פארוואס האט מען דאס געזאגט אז ס'איז מער וויכטיגער ווי מים מים ראשונים so דער רמב"ן לייגט דא צו אז א מצוה איז זיכער דא ווייל מ'לערנט עס ארויס והתקדשתם איז דא א פסוק א מאמר חז"ל אין מים מים ראשונים והייתם קדושים אלו מים אחרונים so ס'איז זיכער דא א מצוה פארוואס דא האט מען צוגעלייגט מים אחרונים אז ס'איז א חוב שמלח סדומית יש דא די שארפע שארפע זאלץ שמסמאת העיניים ס'מאכט בלינד די אויגן און נאך די סעודה מ'האט געטאטשט די זאלץ האט מען מורא ממילא וואש עס אפ אזוי וועסטו דיך ראטעווען. און אביי משתכח דער מלח סדומית איז אזוי שארף כי קורטא בקירא איז אזוי ווי א ברעקל אין אין א גאנצע אין דרייסיג סאה אין א כור וואס איז דרייסיג סאה דרייסיג א דרייסיג סאה איז 4320 אייער so it's a huge huge amount די גמרא ברענגט ארויס ווי שארף ס'איז אפילו איין קליינע pebble דערפון צווישן אזויפיל זאלץ האט נאך אלץ די כח צו מאכן אזויפיל damage. אמר ליה רב אחא בריה דרבא לרב אשי, כל מילחא, יעדע measurement פון זאלץ, לאמיר זאגן האסט גענוצט צו measure ן פאר ביזנעס, האסט נישט גענוצט, ס'איז מעגליך האסט געטאטשט די זאלץ, מאי וואס איז דעמאלטס די הלכה, דארף מען וואשן די הענט אדער נישט? אמר ליה, צו איז נאר א סעודה זאך צו איז עס א זאלץ זאך? אמר ליה האט רב אשי געזאגט, לא מיבעיא, זיכער, ס'איז נישט קיין ספק מ'דארף עס זיכער נוצן. די reason אויף דעם איז, די reason פארוואס מ'זעט מענטשן למעשה זענען מיקל מיט מים אחרונים, איז ביי קינדער, ביי פרויען בפרט, פארוואס? ווייל ס'איז נישט, קודם כל ס'איז נישט מצוי ביי אונז קיין מלח סדומית. נאר מ'טאר אונז נוצן בדרך כלל א גאפל און א לעפל, מ'עסט כמעט נישט מיט די הענט. so בדרך כלל בלייבן די הענט ריין anyway. אבער על פי קבלה איז זיכער דא א ענין יא צו וואשן. פרויען וואס זענען נישט busy מיט קבלה האט מען מיקל געווען, מאכט מען נישט אזא גרויסע עסק. אבער פאר מענער האט מען מקפיד געווען אפילו אויב מ'טאטשט נישט די עסן מיט די הענט זאל מען יא נוצן מים אחרונים. אויף די גאנצע כלי. so די רב די רב האט די רב האט געהאט א האט אזוי ווי א בלעכענע זאך א ביליגע באלד רעדן פארוואס טאקע אבער דווקא אויף די floor נישט קיין זילבער זאל מען באלד רעדן אבער אבער נישט אויף די floor ניין די עולם נוצט לייגט אויף די floor אבער די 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 רעבעס אליינס האבן ס'איז א ווייל מ'קען טרעטן ווייל מ'טרעט דערויף יא. okay so די גמרא גייט ברענגען א גאנצע list פון מימרות פון אביי, each פון זיי האט אביי געזאגט איך האב מיך אזוי געפירט, איך האב געמיינט די reason איז א פשוטע סיבה, און למעשה מיין רבי רבה האט מיך מעורר געווען ס'איז גארנישט קיין פשוטע סיבה, there's much more to it. מ'קען ארויסנעמען דא על הכלל כולו יצא, מענטשן מיינען ס'איז דא עפעס א מנהג, אה היינט איז שוין נישט נוגע, it's not applicable, די reason פארוואס מ'האט עס געטון איז נישט נוגע, ס'איז דא סאך מער, אמאל ווייסט מען נישט די סיבה און מ'רעדט זיך איין אז ס'איז נישט נוגע, ס'איז מעגליך ס'איז דא סאך מער צו די story ווי די מיינסט דו ווייסט. איז כדאי, מנהג אבותינו בידינו, מנהג רבותינו בידינו, פיר דיך אזוי ווי האסט צוגעזען און זיי נישט משנה. ס'איז אמר אביי, מרישא הוה אמינא, אמאל האב איך געמיינט, האי דלא משי מיא בתראה על ארעא, די reason פארוואס מ'לייגט נישט קיין מים אחרונים אויף די floor, משום זוהמא, ווייל, again, מ'וואשט אפ די הענט ווייל ס'דא פעטס, די פעטס גייט זיין אויף די floor, גייט עס שמעקן, ס'וועט נישט זיין באטעמט ווי גרויס איז געווען די גאנצע דירה אמאל. I guess, סאך מער, יא, מער וואסער. ווי גרויס איז געווען די גאנצע דירה אמאל? יא, דאס איז געווען א apartment, דער שטוב איז געווען א apartment building, יא, עס איז געווען פיר משפחות אין דער size, so אויב אזוי איז געווען אביסל וואסער מיט אביסל פעטס, no ventilation, האט עס געארבעט. אבער אמר לי מר, מיין רבי רבה האט מיר געזאגט משום דשריא רוח רעה עליה, היות ס'איז דא א רוח רעה, פארדעם זאל מען עס נישט טון, זאל מען עס נישט לייגן אויף די ערד, ווייל די מים אחרונים, די רוח רעה גייט מזיק זיין אויף די פלאץ, ממילא זאל מען עס נישט טון, פארדעם אין צאנז האט מען נישט גענוצט קיין זילבערנע זאכן פאר מים אחרונים, נישט מחשיב צו זיין די רוח רעה. special נישט ס'איז א חדר פון סטרא אחרא, ס'איז נישט מחשב פון דעם האט מען נישט קיין נזק זיל. ואמר אביי, מריש הוה אמינא האי דלא שקיל מידי פתורא, די reason וואס מ'נעמט נישט קיין שום זאך פון די טיש כי נקיט איניש כסא למישתא, ווען א מענטש האלט נאך אינמיטן טרינקען, ער האלט די כוס ער וויל טרינקען, ווייל כ'האב מורא שמא יראה דבר קלקלה בסעודה, כ'האב מורא ער גייט זיך אויפרעגן, ער וויל נאך עסן, נעמסט אוועק די עסן, ער גייט זיך choke ן פון די משקה וואס ליגט אים אין האלז. אמר ליה מר, רבי זאגט ניין דאס איז much worse, משום דקשי לרוח צרדיה, ער קען ממש משוגע ווערן דערפון, ס'קען אים שאטן צום מח און ממילא נישט נאר וועגן ער גייט choke ן נאר א רוח רעה וועט אריינגיין און ער וועט זיך אינגאנצן פארלירן. ולא אמרן אלא דשקיל ולא מהדר, דאס איז דווקא ווען ער נעמט עס און ער לייגט עס נישט צוריק, אבל למשקל, כ'ווייס אראפצונעמען די טישטוך לאמיר זאגן, והאדיר עס גלייך צוריקצולייגן, לית לן בה that wouldn't be a issue, מיט דעם איז מען נישט גורם קיין חשש. ולא אמרן אלא חוץ לארבע אמות, אז מ'נעמט עס אוועק פיר אמות פון די טיש, אבער בתוך ארבע אמות, וואס זייער close by, לית לן בה איז no issue. ולא אמרן אלא מידי דצריך לסעודתא, דווקא ווען ער נעמט אראפ א זאך וואס מ'דארף האבן פאר די סעודה, אבער מידי לא צריך לסעודתא, כ'ווייס לאמיר זאגן די flowers, כ'ווייס אזא סארט זאך, לית לן בה wouldn't be a issue, ער קען עס אראפנעמען. מר בר רב אשי קפיד אפילו אסיתא ובוכנא דטבלא, אפילו פאר די שטייסל, וויאזוי הייסט שטייסל נאכאמאל? יאסי, די אפטייק וואס crush ט די medicine, נו? שטייסל, די כלי. וואס? די זאך וואס crush ט די medication, יא, דאס איז היינטיגע צייט, די symbol וואס איז דא ביי די pharmacy, מיט די שטעקן וואס שטעקט זיך ארויס, האלצערנע כלי, אה, mortar און pestle, וואס? Mortar and pestle, okay, pestle, mortar and pestle, okay, ערלעדיגט, אונזער פראפעסאר פון Chestnut Ridge האט מורה געווען, okay, זי זאגט אפילו דאס זאל מען אויך נישט אראפנעמען, מידי דצריכא לסעודתא ווייל מען דארף עס האבן פאר די סעודה, מען דארף עס האבן צו צוהאקן די פעפער, אויב אזוי איז עס נאך א זאך וואס קען זיין פאר די סעודה זאל מען עס אויך נישט אראפנעמען. ואמר אביי, מריש הוה אמינא האי דחנשי נשוורי, דאס וואס מען קערט אויס די שטוב מיט א בעזעם פון די ברעקלעך פון די floor, משום דנקירותא איז פשוט ס'זאל זיין ריין. אמר ליה מר, האט רבי געזאגט, ניין, נישט וועגן דעם, נאר משום דקשי לעניותא, ס'ברענגט צו רחמנות אז די מענטשן טרעטן אויף עסן, דער מלאך וואס איז ממונה אויף עניות ברענגט עניות אויב מען טרעט אויף די עסן, און ממילא זאל מען עס נישט, זאל מען נישט טרעטן דערויף, פאר דעם קערט מען עס אויס. אין ספר חסידים ברענגט ער, אז די שר העניות זעט א מענטש טרעט אויף ברעקלעך וואס איז איבערגעבליבן פון די סעודה, זאגט ער, לאחר שמילא זה את כריסו, נאכדעם וואס ער האט זיך אנגעפילט זיין בויך, הוא דורך על הנשאר טרעט אויף וואס איז איבערגעבליבן, אם היה יכול להשחית כל מה שיש בעולם, ווען ער וואלט געקענט קאלע מאכן אלעס וואס איז אויף די וועלט, הוא היה עושה וואלט ער אזוי געטון, און ממילא ווערט ער באליידיגט און נעמט אוועק זיין גאנצע פארמעגן און ווערט רחמנא לצלן א ארעמע מאן. ההוא גברא יענער מענטש, הוה מהדר עליה סרא דעניותא, דער שר פון די עניות איז אים נאכגעלאפן, ער זאל אים כאפן ביי א עבירה, ער זאל אים קענען punish ן מיט עניות. לא הוה יכיל האט אים נישט געקענט כאפן ביי א עבירה. ובזהה אנשורא טובא האט אכטונג געגעבן אויף יעדע ברעקל ער האט עס אויפגע clean ט ס'זאל נישט זיין קיין ברעקלעך. יום אחד כרך ריפתא איבלא, איין טאג איז ער ארויסגעגאנגען האט ער געמאכט א פיקניק אויף די גראז, ער איז געווען אויפן פעלד און ער האט געגעסן אויפן גראז, אמר האט ער עס מלאך געזאגט, אה השתא ודאי נפל נפל בידא, יעצט האט איך אים קענען כאפן, ס'איז זייער שווער צו נעמען די ברעקלעך פון די גראז צוזאמצונעמען, מ'גייט טרעטן דערויף און ממילא וועט ער אים כאפן דעמאלס. בתר דאכל האט געענדיגט עסן, אייתי מרא האט ער געברענגט א shovel, עקרינהו ליבלא האט אויסגעריסן די גאנצע גראז, שדינהו לנהרא האט עס אריינגעווארפן אין ים אריין, אין טייך אריין. שמעיה דקאמר האט מען געהערט ווי דער מלאך זאגט, וויי דאפקיה ההוא גברא מביתיה, ער האט מיך, I lost another battle, ער האט געוויינט, ער האט אים כמעט געהאט אין זיין נעץ, און ער איז אנטלאפן, ער האט זיך ארויסגערוקט. ואמר אביי, מריש הוה אמינא אנהייב איך מיינט האי דלא שתי אופיא דאס וואס מען טרינקט נישט די bubbles, די שוים on top פון משקה, משום היסוסא אז ס'איז נישט קיין איידעלע זאך, ס'זעט נישט אויס שיין, איך ווייס ס'ווערט פארכאפט אין די mustache צו וואס, whatever איז, ס'זעט נישט אויס איידל. אמר ליה מר האט מיר דער רבי רבי געזאגט, ניין, משום דקשי לכרסום, ווייל ס'ברענגט צו צו א cold, א runny nose. משתייה, טאמער האט עס יא געטרינקען, קשי לכרסום, איז עס נישט גוט פאר די פאר די פאר די נאז, אזוי ווי אביי האט געזאגט, מינפח ביה, טאמער בלאזט ער עס כדי עס אוועקצונעמען, קשי לרישא ברענגט עס צו צו קאפ ווייטאג, ער בלאזט אוועק די bubbles ברענגט עס קאפ ווייטאג, מדחייה, טאמער ער שטופט עס אויף די זייט, קשי לעניותא ברענגט עס צו צו עניות. מאי תקנתיה, איינער וואס האט יא נישט געפאלגט, וויאזוי קען ער אוועקנעמען די damage that he did? לשקיה שקויי, וואס איז די ריכטיגע וועג? ער וויל פטור ווערן פון די שוים, וואס זאל ער טון? לשקיה שקויי, לאז עס איינזינקען, push עס אריין אינעווייניג, נישט אויף די זייט, נישט די נישט די בלאז עס, push עס אריין אינעווייניג ביז גייסט עס מער נישט זען. יעצט לכרסום דחמרא, די מענטש וואס האט נישט געפאלגט, ער האט געטרינקען די די bubbles פון וויין, וואס איז די רפואה? שיכרא זאל ער טרינקען ביר. דער שיכרא, טאמער ער האט געגעסן די שוים פון ביר, מיא זאל ער טרינקען וואסער. דמיא, טאמער האט געגעסן שוים פון וואסער, לית ליה תקנתא, קען מען אים שוין נישט העלפן. והיינו דאמרי אינשי, דאס איז וואס מענטשן זאגן, בתר עניא אזלא עניותא, נאך די ארעמאן קומט אן נאך מער עניות, ווייל דא רעדט מען דאך א מענטש וואס האט נישט קיין געלט, ער טרינקט נאר וואסער, ער האט זיך נישט אכטונג געגעבן, דאן האט ער נאך א, האט ער נאך א גרעסער, האט נישט קיין רפואה פאר זיין מכה, ער בלייבט מיט זיין עניות. ואמר אביי, מריש הוה אמינא האי דלא אכלי ירקא מכישא דאתי גינאי, ווען ס'דא א גאנצע בינטל פון vegetables, זאל מען נישט עסן, אראפרייסן פון די בינטל א פרי און אזוי עסן, מאך אויף די שטריק און נאכדעם נעמען אפ א פרי, משום דמחזי כרעוותנותא, ער קען זיך נישט קאנטראלן, ער רייסט ארויס, ער בייסט אריין פון די גאנצע בינטל, ער קען נישט ווארטן ביז ער גייט אויפמאכן די שטריק. אמר ליה מר, האט דער רבי געזאגט, ניין, משום דקשי לכשפים, עס קען צוברענגען צו כישוף, טאמער טוט מען עס אזוי פון די בינטל, איז די כישוף מאכערס קענען קענען חל זיין אויף אים. רב חסדא ורבה בר רב הונא הוו קאזלי בארבא, זיי האבן געדארפט גיין אויף א שיף, אמרה להו ההיא מטרוניתא האט עפעס א כישוף מאכערין דארטן געזאגט, זי האט געוואלט מיטפארן מיט זיי, אותבן בהדייכו, לאמיך מיטפארן און זיצן צוזאמען מיט ענק. לא אותבוה זיי האבן זי נישט ארויפגעלאזט. אמרה מילתא האט געזאגט עפעס כישוף, אסרתה לארבא, נאכדעם איז די שיף געווארן צוגעבינדן און מען האט זיך נישט געקענט רוקן פון פלאץ. אמרי אינהו מילתא האבן זיי אויך געזאגט עפעס, so אינטערעסאנטע זאך רשי לערנט דא אז זיי האבן אויך געקענט, די ערשטע וועג אין רשי אז זיי האבן אויך געקענט כישוף, שריוה און זיי האבן עס מתיר געווען, אבער די צווייטע פשט זאגט רשי ניין זיי האבן נישט גענוצט קיין כישוף, נאר זיי האבן גענוצט די א שם וואס האט released די שיף. די פרוי האט געזען אז עס איז נישט געלונגען, אמרה להו מאי אעביד לכו איך קען זיי נישט צווינגען, איך קען גארנישט טון צו זיי, די כישוף ארבעט נישט אויף זיי, פארוואס נישט, לא מקנח להו בחספא, זיי clean ען זיך נישט נאכן בית הכסא מיט א מיט א שטיקל שארב, א שארב פון א כלי, ולא קטלי להו כיני אמנייכו, זיי הרג'ענען נישט קיין לייז מיט זייערע קליידער, ולא אכלי לכו ירקא מכישא דאתי גנאי, זיי עסן נישט קיין vegetables פון די בינטל נאר זיי מאכן עס אויף פריש, so די דריי זאכן זענען כשר פאר כישוף און ממילא זיי זיין כפל האט נישט געקענט חל זיין. now לכאורה איז שווער פרעגט די מהרש"א למעשה זעהט מען די כישוף האט דאך געארבעט originally אויב זיי זענען careful מיט די דריי זאכן וואס האט עס בכלל געארבעט זאגט די מהרש"א זיי זענען נישט געווען careful דערמיט זיי זענען נכשל געווארן דערמיט און ממילא האט עס חל געווען אבער זי האט נישט געהערט אז זי אז ווי זיי זאגן עפעס א שם מבטל צו זיין די די כישוף האט זי געמיינט אז די reason איז ווייל זיי זענען careful דערמיט אבער דאס זעהט מען קלאר אז דער וואס איז careful דערמיט היט עס אפ און מען ווערט נישט נכשל דערמיט. ואמר אביי, מריש הוה אמינא אנעם איך מיין האי דלא אכלי ירקא דנפל מתקא די וואס פאלט אראפ די א ירק וואס פאלט אראפ פון די טיש ס'פאלט אויף די ערד די reason פארוואס מען עסט עס נישט משום מאיסי ס'איז נישט ביי טעם ס'איז שמוציג און פאר דעם זאל מען עס נישט עסן אמר ליה מר האט רבה געזאגט משום דקשי לריח הפה ס'איז נישט גוט פאר bad breath מילא פאר דעם זאל מען עס נישט טון. ואמר אביי, מריש הוה אמינא האי דלא יתבי תותי מרזבא מרזיבא די reason פארוואס מען זיצט נישט אונטער די gutter ווען די וואסער קומט אראפ פון די דאך משום שפכין פשוט מען גייט ווערן נאס די קליידער גייען ווערן קאליע. אמר ליה מר האט רבה געזאגט רבה משום דשכיחי מזיקין די מזיקין זיצן דארטן און ממילא מען זיצט דארט זעצט זיך אוועק לעבן דעם קען מען ניזוק ווערן פון דעם און ממילא איז א safety issue. הני שקולאי די וואס truckers די די movers וואס שלעפן שווערע זאכן די אבדורי חביתא דחמרא זיי האבן גערוקט אזעלכע גרויסע פעסער בעו לאספוכי זיי האבן זיך געוואלט אפרוען אביסל אותבוה תותי מרזיבא האבן זיי אראפגעלייגט א פאס ממש לעבן די gutter פקע ס'האט געפלאצט די מזיק האט עס שאדן געמאכט אתו לקמיה דמר בר רב אשי זענען זיי געקומען צו מר בר רב אשי זאל משפט'ן די די שין ד'. אפיק שפירא האט ארויסגענומען שופרות, שמתיה האט זיי אריינגעלייגט אין חרם, האט אריינגעלייגט די מזיק אין חרם אז ער זאל מוזן קומען צו אים צום תורה. אתו לקמיה די מזיק געקומען, אמר ליה האט רב אשי געזאגט צו די מזיק מאי תעביד הכי פארוואס האסטו עס געטון, פארוואס האסטו קאליע געמאכט די פאס? אמר ליה האט די מזיק געענטפערט היכי עביד וואס זאל איך טון, כי אותבוה באונאי זיי האבן מיך אריינגעשטעקט אין די אויער אריין, איך האב געוואלט שלאפן, איך האב נישט געהאט קיין ברירה זיי האבן מיך נישט געלאזט שלאפן, ממילא האב איך זיי געמוזט שאדן מאכן. אמר ליה האט האט רב אשי געזאגט האט האט מר בר רב אשי נישט accepted זייער ווערטער און ער האט געזאגט את בדוכתא דשכיחי רבים מאי בעית וואס דרייסט זיך דארט ווי מענטשן דרייען זיך ס'איז א נארמאלע מענטש ווי מענטשן גייען so you don't belong there את הוא דשנית דו האסט משנה געווען פון די מנהג ממילא דארפסטו באצאלן זיל שלים גיי באצאלן אמר ליה השתא נמי האט דער מזיק געזאגט okay איך דארף טאקע באצאלן אבער ליקבל לי מר זימנא געב מיך א צייט ווען איך דארף מאכן payments. ואפרענא איך האב באצאלן. קבל ליה זימנא האט אים געגעבן א צייט. כי מטא זימנא איז אנגעקומען די צייט איעקב איז נאך אלץ נישט אנגעקומען. כי אתא איז צום סוף געקומען אזוי מיט א delay. אמר ליה האט מר בר רב אשי אמאי לא אתית בזימנך וואס ביסטו נישט געקומען אין צייט. אמר ליה האט דער מזיק געזאגט ווייל כל מילי דצייר וחתים וקייל ומני יעדע זאך וואס איז אין א בינטל אדער ס'איז sealed אדער ס'איז measured אדער ס'דא א number לית לן רשות למשקל מיניה טארן עס נישט נעמען דערפון עד דמשכחינן מידי דהפקר ביז אונז זאלן טרעפן עפעס פון הפקר און דעמאלס זאל איך קענען באצאלן. so תוספות אין מסכת תענית איז מסביר אזוי, די גמרא זאגט דארטן אז אין הברכה מצויה לא בדבר השקול, לא בדבר המדוד ולא בדבר המנוי אלא בדבר הסמוי מן העין. און די גמרא זאגט דארטן based אויף די אז פאר די מדידה קען נאך א מענטש דאווענען אז עס זאל אריינקומען א ברכה אין די זאך וואס ער האט, עס קען זיך נאך פארמערן, איינמאל מען measure ט עס איז ניסים האט נישט די אייבערשטער ליב צו טון למגנא און ממילא קען מען נישט גייט אז שוין געציילט גייט עס בלייבן אזוי ווי עס איז. אבער די מזיקים קענען נישט נעמען פון א זאך וואס באלאנגט פאר א מענטש, נאר א זאך וואס איז הפקר. ממילא קענען די מזיקים נעמען פון די עקסטרע זאכן וואס איז נתרבה געווארן, דאס איז considered הפקר, אבער זיי קענען נישט נעמען פון די פירות אליינס. so א זאך וואס איז ספור און מדוד, א זאך וואס איז measured, קענען זיי נישט נעמען, נאר פון א זאך וואס איז סמוי מן העין, so דאס איז הפקר, קענען זיי יא ברענגען. רבי שיע גרעב עליו השלום איז געווען איינער פון די משמשים א הויז בחור ביים באבוב רב זכרונו לברכה האט ער דערציילט אז אמאליגע צייטן איז די טיר אויף Fifteenth Avenue איז אלעמאל געווען אפן, א גאנצע נאכט איז געווען אפן, מענטשן פלעגן קומען שפעט, מען פלעגט זיך אוועק זעצן, מען פלעגט אריין קומען און ארויס גיין, עס איז געווען א געדרייעכץ, און eventually די רב איז געווארן עלטער, מען האט געוואלט צומאכן די טיר, מען זאל נישט קענען קומען און גיין אזוי פיל. די רב האט געהערט מען שפארט צו די טיר, האט ער געפרעגט וואס גייט פאר, מען האט געזאגט מען האט מורא פון גנבים, מען וועט גנב'נען, עס וועט פעלן זאכן, האט דער רב געזאגט א אינטערעסאנטע לשון, אלעס וואס איז ביי מיר אינדערהיים איז ריין און כשר, איך האב נישט קיין שום געלט וואס איז נישט מיינס, האב איך נישט וואס מורא צו האבן, זיי קענען נישט האבן קיין שליטה אויף אזעלכע סארט זאכן. Interesting. ואמר אביי, מרישא הוה אמינא, האי דשדי מיא מפומא דחצבא, דאס וואס מען פירט זיך אז מען גיסט אויס וואסער, אביסל וואסער פון די, ווען מען מאכט אויף א פאס, פאר מען טרינקט, משום ציפתא, וועגן די שטיקלעך האלץ וואס קען זיין פון אויבן, פשוט די שטיקלעך האלץ די שמוץ זאל ארויסקומען. אמר ליה מר האט מיר רבה געזאגט, ניין, משום דאיכא מים רעים, ס'דא וואסער וואס די שין ד' טרינקען דערפון, און די תקנה אז זיי זאלן נישט האבן קיין שליטה איז דורך דעם וואס מען גיסט אויס די וואסער. ההוא בר שדא איז געווען א שין ד', דהוה בי רב פפא וואס איז געווען ביי רב פפא און האט אים משמש געווען, היינטיגע צייטן איז אויך דא אסאך רעבעס וואס האבן גבאים שין ד', על כל פנים זעט מען שוין געווען יענע צייטן אויך, אתא לאתויי מיא מנהרא איז געגאנגען ברענגען וואסער פאר רב פפא, געגאנגען ברענגען וואסער פון די טייך, איעכב און ער האט דארטן ס'האט גענומען לענגער ווי ער האט expected, כי אתא למעשה איז אנגעקומען אמרי ליה האבן די בני בית געפרעגט אמאי עכבת וואס האט גענומען אזוי לאנג, אמר להו האט ער געזאגט עד דחלפו מים רעים איך האב געווארט אז די שלעכטע וואסער וואס די אנדערע שין ד' האבן געטרינקען דערפון, עטס זאלטס נישט טרינקען פון די scary וואסער, עטס זאלטס געשעדיגט ווערן. אדהכי אבער אינצווישן, ק"ו עמוד א', חזינא דקא שדו מים בפומא דחצבא איך זעה ענק גיסן אויס די וואסער anyway פאר שמירה, אויב אזוי איז נישטא וואס מורא צו האבן. אמר האט די שין ד' געזאגט אי הוה ידענא דרגילתו למיעבד הכי, ווען איך וואלט געוואוסט אז עטס זענטס צוגעוואוינט אזוי צו טון, לא איעכבא וואלט עס נישט גענומען אזוי לאנג, נאר איך וואלט גלייך געקומען. On that note לאמיר אפשטעלן די שיעור און שוין גיין ווייטער.